Aluukkut. Qangamita. Qangami. Qangami. Kisianni tikikkattali Nuummut immiutillattaarnikuusavut. Taakku una illingut. Illinguppit? Aana narroriarlutit. Immiutillattaarnikuusavut tukakkaluartut. Aaliakkut tarinaqassanasualunga ikkutilerpagut. Tukappoq kisianni nuannerpoq naasi. Isiginnaarluarisi. Aalaterissuugut tikippoq. Tassani. Tassani kiinama. Unammiarnikartarpoq tikilerpoq. Erinninga? Aajuna. Ajaasa. Aajuna timmileqaaq. Naa, qanoq issuamita. Saa. Naa, arta. Aajuna qimminnguaq. Aneerupparput. Tikinnikuulluni qanoq ippa? Ilaavaq. Suleqqinnikuulluni feriaqqikkussuk. Ava, arta. Aana? Ava. Ja. Tassani, biili. Tak. Qumoortarneranni. Aamma, aamma, aamma. Aamma meeraq sivingajunnaartoq. Aluu malinnaasut. Qangarujorujorujussuarlu immiussivugut. Kiisami ikkutilerparput amigaaterput ulloq kingulleq. Ikke sandt? Angerlarnikuuvugut. Ulapingaatsiarlu ulloq atortarparput. Qimminnguarput naasiit friskiunerpaajuvoq. Ava, qaalaarniarit. Ananamkala qaasunnguaq. Takulaarniarsi qimmip aana aggerpoq. Qasusupilussuugami. Aajuna. Haajerniakkit. Haaj. Ulapiinnaavilluta ulloq atortarpagut imaqarsuaq. Sui. Qasungamiunut kumeqqusoq. Ullumikkut aprili 13-iat påskeferiarlu aallartippugut. Unnuppoq ulloq ingerlaqqammersoq tikeraaqarpunga anaanaga meerarlu filmikujuit siuliani taanikuuara meeraq atisassarsiniunnikuullutik. Tigummiagarivara anaanama nukaata ernera. Qanittuaraavarput. Nukagalu ulloq atortaarujussuavut. Malinnaarujoorniarisi. Anna. Hiistertoortugut. Hiistertugut. Papanneqarnuna. Godmorgen. Eqqarsarlunga ullormut susarnerlunga malinnaatilaarusullusi. Iseqqammerpunga, uffarnikuuvunga, pikilaarnikuuvunga kisianni tamakkernagu. Massakkut qulaaluani taanna tallimanngorpoq. Qimmiaraatiga anisipallalerpara. Ataatsimiisitsisussaagama siusinaalaartariaqarama suliartorluni nalinginnaasumik quleqeqqaneertaraluarpoq. Malinnaarujoorniaritsi. Elevatori ajortoq. Femte salimiippoq. Mikisoq. Bamsitaaravit? Sunaana? Qimmiaraartoq aana taakku naalattorujuuvoq. Biilillaqqittupilussuuvoq. Mikitoq. Nilum. Godmorgen. Ullumi sapaat iteqqammerpunga. Nalunaaqutaq aqqaninngorpoq. Ittarput ullaakkorsiusiorami. Norsaq iseqqammerpoq. Tallimanngormat illoqarfiliariasaarnikuugatta ippassaq amiusinngivarput kisianni ullormut malinnaarujoorniarisi torersaassavunga. Aniissagunarpugut. Imaassinnaavoq aamma kukilerisaqartunga. Malinnaarujoorniarisi. Hej. Qimmerpununa assorujuk illigut. Irisatsi. Uffaqerpugut. Nerriveeqqamiguna kukileriffissannik ujartuilaalertugut. Immaqa Jyskimut Møbelmagasinimullu. Nerriveerami kisuarannguaq takorloorpara. Nuussinnaasut. Nerriveeraannarmik massakkut iggaviup nerriviani kukilerisarami taanna ungasinnermi qitilunneraartarmat takugilliarum. Anerusorigippit anissuugut. Malinnaarujoorniaritsi. Sunaaffa Jyski matoqqasoq Møbelmagasinimiikkatta. Nassaapajuusakkaluarpunga kisianni akisunngilaariga. Iluarunartorujuugaluarpoq. Skrivebordimi jutikkusukkakku tunuatungaa iingaasartaqanngitsoq illuanilu issiasoqarsinnaalluni. Brugsenip alakalaaralualaariarlugu. Sulisartut ulluat illoqarfeqatigut. Aajuku sunerpat. Ingerlaaqatigiit. Ingerlaaqatigiit suna siunertaranera uanga paasisinnaanngilara. Sapaammi Nuummi tavarujoortunga Jyskimut matoqqasooriaratta Møbelmagasinimi ammappoq. Taakani nassaaraluarpunga okay-ulaartumik. Expresso. Qanormaa ateqarpat? Kaffi ikaniittoq Expressimi. Alakkaraluaratsigu aamma sunaaffa sapaammi matoqqasoq. Qasuttuilluta sulitavappugut. Skriveborditaarpunga. Kukilerisarfissinnik. Akikilliliisa torrallaavunga Møbelmagasinimi. Aappa anertilaariarlugu uagutsiliassuunga. Illortaaq kukilerissamaarpara imaallaat nerrivik aamma misilissuarput. Aappamut iluaqerilikkaa igalaaq ammasoq. Aana skrivebordikkarsita. Iluatsillugu aamma tippisivugut. Sioraqarnermut sofatsinni, sofap qallertariaqarpasikkatsigu aamma tippi. Eqqussuunnermut siorarsuit pissanganarpoq aasagut qanoq isernersut immaqami panerutta pujoralakkunnaamissuugut. Qinnguttat naaneranut appa anertikkiartortaratsigu. Apputilimmik iluarnerusarami. Ai, qiminaapittut. Ai, aamma qiminaapittut. Takunnaaneqisut. Ai. Qiminaapittut nukariasaaginnarpugut. Immaqa qimmit SI-kort. Aa, qimmit sulisartut ulluartuinnaat. Sapaatikkut qimmileqatigiit naaperrattarami. Aappa nuannaartarnermik qimminnik takulluni. Aajuku qimmerpalaannguit. Umimmak suppiliulerpugut, mamarinerusarpakka supit oortit sialaariarlugit, friskiunngikkaangat, friskiugaangat ikiinnartarpakka, massakkut qerisut atortussaagakkit. Siaqqaalaarlunga uunga iluarinerusarpara, ukulu, taavalu uku siatsisimi saatunga, qaatunga kummertilaarlugit. Taava ataatsimoortilerumaarpakka qalanngujuulerpata. Marluk atortussaavakka anginermik ingaqannginnatta. Sakkortulaartumik siatsugu taava uku siarusaartut. Suppiliorfissara imermik immerpara, ulikkaarpallaarneq ajorpara, imeraanni imaleqattarami, qullartarami. Naatsiartussai una nassataa uunga ikilerpara, puliornilissuakka taava uku. Siatsiunga. Orsutaa taavalu neqeqajuusissuaq. Namsi. Ava pangalitsikkiartorparput meeqqat angerlaatiutaa. Qinngorpunga. Hiisteqimaavoq illuaqqaami. Qimmeq aneerupparput. Pangalitsitaarujoq. Ava malissuaq. Tamaviisa silarlorulunngikkaangat. Qimmerput pangalittariaqartuaannavittuugami. Pangalitsikkiartortuaannavipparput. 1. maj. Suli ukiorsiuteqarluta qarlippaaqqaarput. Hej. Susassaaleqipajuusariarama. Assut, uppittuungajaqaanga. Mobileraa planseklasseerutsinnikuunnginnga. Qupinnikuunnga. Nerrivittaaq ullumi misilikkakku. Kukilerillunga. Iluaq. Massakkut qalipaataa nuannarinermut. Qalipaatit allatut pinnguarerujoorniarikka forminut. Facebookimi seedilioqqammerpunga. Kukilerinerorusullunga weekendiniinni kukilerisarnissannik bestilliiffiusinnaasut taava kukilerinikuusakka. Ilioqqalaarluta tamarmiunngikkaluartoq. Pikkorerulunngilanga kisianni soqutigisarerujussuarakku. Takorloortarnikuugaluarpara kursusikujuit tamakkua ingerlatissallutik kisianni asuli kursusiutikkusunnginnakkit sivikitsoq kisianni forløb uddannelsiunerulaartoq pileriginerusarakku. Taava inuussutissarsiutigilissagukku kusanarnerusunik kukilerisarusullugu. Imatut isakkoqartarput kulerigaangama. Nerrivitaanikuugama massakkut luksuserujumik isikkiveqarlunga. Kukilererujoorpoq. Aajuku atortuk suliani iluamik aaqqissuutinngikkikka. Nuannarisakka. Piffissarujussuaq atorsinnaasarpara kukilererujoorlunga. Takutilaarniariga qanoq iliornerlunga. Kuultiliilerpunga qalipaatinut. Taarnerulaartoq. Una. Sanaqqammerpara. Una sanaqqammerpara. Massakkut una bronziunerulaartoq sanaleqinga imaattunut. Takuneqarsinnaanerussammat qanoq isikkoqarnersoq. Taarseqqinnaalaarnikuuvoq, qulli ikilaarnikuuara. Aana qalipaat siulleq ukuleraangakku base coatilertanngilara, qalipaat siulleq imatut qalipaqqammerpara. Taava ukua nipputsissagukkit uanga iluarinerpaasarpara qalipaat assingusoq tassunga glitterinut, glimmerinut. Qalipaat ikkuteriarlugu. Pujoralaqanngeqqeqqissaassaaq. Uanga kusaginerpaasarpakka pujoralaqanngeqqissaartut taavalu sinai ameq attoqqanngikkaa qanoq taasarpaat. Sinai soorlu imaattoq. Aana qalipaaseqqippara, aajuna aappassaani qalipaaserpara. Taamaaleriarlugu. Taakkua glimmeri ikkutassakka. Ammariarlugit. Una qalipaat suli qullermoorneqanngilaq, ilorleq qullermoorluni panereernikuuvoq. Aajuku takutissinnaavara kisianni imaalissuara. Uunga glimmerinut imaattorteriarlugit. Siorna kusaginerusarakkit glimmeri ikattut. Aana imaattoq imatut isikkoqarpoq, uku ataatungaa børstimik ikkussuutissuakka. Ikannerujuit tigusaramigit, toqqaannaavissuaq qalipaat glimmerinerullugu. Taamaammat taakku ataatungaa pilluarusullutik taamaaleqqaartarpara. Taava sinneri børstimik ikkussuutiinnarlugu. Inissaqarluaraluarpat allamik kueriarlugit. Tamaavia naqittartassagaluarpakka qalipaatitaanut. Taalaarama isigiuminaaleq. Tada! Tamarmi qallerpoq. Taava qullermuussuara 60 sekunder. Aana qullera. Kukilerissalissamaarama aana ukua qillalaartuutikka qangalili pigigaluarpakka. Takuneqarluarniassammata qanoq taasarpaat, ukununnga forminoorikka. Aatsaannguaq seediliorama Facebookikkut. Kukilerinninnermut tunngasukujut. Instagramikkut siullermik eqqarsaatiginikuugaluarpara sanassallunga, kisianni Facebookikkoortiinnarpara gruppiliorlunga. Tassuuna bestiliisoqareerpoq arfininngorpat. Kisianni aamma unammisitsivunga tallimanngorpat makitsisussaallugu akeqanngitsumik kukileritittoqarsinnaalluni. Takorusukkussiuk takuniarisiuk Facebook-side. Kukilerinninnik ikkutikujunnikuuakka. Ulluppoq qulinngoriilaarpoq. Qanittumi innassuunga una naammassilaariarlugu. Aana imatut isikkoqarpoq. Taava aana. Ukua qullermoortartut naammassigaangamik nipoqqutalaartuaannaavittarput. Taamaammat tamatigujussuaq top coatilertussaapput. Una top coat pigivara, nipoqqutatsitsisanngitsoq. Taava tamaat qallissuara. Ukua qullermoornikuugaluarlugit, qalipaatai nipputereernikuugaluarlugit. Imaattumik nuulaartarpoq. Børstitaanut. Kisianni ajunngilaq peeqqeriaannaammat. Klimmarimi ikkussisimagaangama, qalipaataannaagaangama top coat ataasiaannarsinnaavara kisianni qillalaartutaqaraangata marloriartarpara. Smoothiunerus. Smooth. Qanorluunniit perlilertigigaluarama kukilererujoorsinnaasarpunga. Massakkut perlileraluartoq. Naammassinera takuliipparsi. Aajuna naammassisaq. Nersornerlula. Tassa taamatut isikkoqartoq. Qillalaartupilussuullutik. Aana kuulti allaanerulaarpoq. Uannut assigiinngitsupilussuupput, naluara ilissinnut assigiinngissuteqarneq. Taava qernertoq aatsaannguaq takutittara qillalaartoq imatut isikkoqartoq. Tassa nuannarisakka, nuannarisavissuakka. Tassalu ulloq qujanaraasiit malinnaagassi. Sweet. Malinnaatitseqqikkumaarpugut taamaalilluta. Qujanaq. Kattorna redigerilerpunga. Neriuppunga unnummut saqqummersinnaassasoq una video. Ullumi pisut. Taavalu siuliani pisukujuit ilanngutillattaarumaarpakka. Ulloqarnavianngilaq kisianni malinnaarujoorniarisi. Good night. Bye. Unummisaaravit? Ja. Qanorippa? Qanoq. Qassinngorunarpit? Et. Aa. Qasseriissisuit? Tre. Aa. Siulliat tunginnami ila. Qassersoq pisisungavit? 1000. Okay. Sukkaasa. Kattorna sulerpit? Aqisaq. Sumut? Portunerpaaq. Okay. Liftimiippugut, ilarput aasiit unammisaqattaartoq. Uagutsinnut nuulaarnikuuvoq. Ullumi aqagulu unammisaqattaassuugut. Inerneri saqqummiuteqqammerpaat itsinngorsimavoq. Ii. Tojaaussi tamassi. Taavalu immaassisussat anguttut ammut ulinngatilaarlugit. Qulingiluat tungaanut, arfineq-pingasut tungaanut, qulingiluat tungaanut, qulit tungaanut, illut tungaanut kiinniarsimaqqulaarpoq. Kingaakkiortimassallugit sikallutta taavalu Lars Eriksen aamma. Tassa. Piareeqqavisi? Tusaanngilassi, piareeqqavisi? Sorusuppisi? Sorusuppisi? Yes. Taamiaqqakkut piareeriarpata aallarteriaannanngarpugut. Nukappiaqqat aallartissutigissavagut, taakkuupput arfineq-pingasut tungaanut ukiullit medaljiannginnissaat. Nummer 3-nngorsimavoq. NSC-minngaanniit Lars Ingemann Olsen. Nummer 2-nngorsimavoq Malik Kreutzmann Petersen. Ukioq mannalu Nuummi arfineq-pingasut tungaanut pissartanngorpoq Ursap Reimer NS-84. 61,29 sekundit atorlugit Bella Nielsen. Marlunngioqataalu 61,20 sekundit atorlugit. Aha. Pitaaratta. Luksus, 8 meter. 8 meter. Ila allunaasaannaanikuugaluarmat tasittanngitsoq. Iluaalaartarami. Pituuttattaartikkatsigu. 8 meter. Taava ungasit. Tisaarutta oqimaanneq 2000 meter. Oo. Ujamittaaravit ila? Itsinngorama. Aamma maasumi Danmark. Norway. Norway. Sisimiut. 8 meter taama qanitsinngilaq. Aa. Sutalimma ujamittaat? Una. Aa. Nå. Apuussimavoq Ivar Stenmann Olsen, MSC. Nummer 2-ssumik apuussimavoq Malik Osman Petersen. Ukioq mannalu pissartanngorluni apuussimalluni nummer 1-inngorluni Norsaq Reimer. Katinnguani atorsimalluni 1:21,29 sekundit. 121 sekundit atorsimavaa Norsaq. Taavalu nummer 2-nngorluni 160 sekundit atorsimalluni Ivaallu 189 sekundit atorsimalluni. Ajugaasut Norsaq, Malik, Ivar, iluammersortit, en, to, tre. Hurra, hurra, hurra! Nipilingajaippusi, tusarpianngilasi maanna aatsaat. Norsaq, Malik, Ivar, iluammersortit, en, to, tre. Hurra, hurra, hurra! Godt. Tassalu videoq tukattoq. Qujanaq isiginnaarassi. Nå. Akki. Ajunnginniarisi piffissaqaraangatta taamatut immiussillattaasarumaarpugut. Qujanaq malinnaasunut, qujanarlu kommentarersimasunut. Misililluta ingerlarsuunniarsariumaarpugut. Bye.